Prome Minister Mike Eman cu semper a kere den e proyecto aki y a participa tambe activamente te dia di awe y mi ta sigur pa den futuro tambe. Colega Sivenga di Infrastructura tambe cu semper tabata involucra y tambe ta kere den e proyecto aki. Parlamento di Aruba cu a sostene e proyecto aki y pueblo tur hende cu t'ey. Na prome lugar mi kier a gradici tambe señor Van Poppel di FCCA cu ta un partner den esaki cu for di prome dia tabata na mesa cu nos trahando riba dje, pero señor Van Poppel so no lo por ehecuta e trabounan cu FCCA tin cu haci, dus mi kier gradici y felicita tambe tur e trahadornan di FCCA cu nos conoce cu ta haci trabounan tremendo rond di Aruba den esaki cu partner manera TNO tambe. Jan Ebbing, gefeliciteerd, pabien pa e trabounan cu mester wordo pone ainda, pero tambe otro companianan cu ta partner den esaki cu ta Setar sigur, paso sin telecomunicatie bo no por traha un smart community, bo mester di e parti di telecomunicacion, pero e parti di utilidadnan tambe, Utilities Aruba NV, señor Frank Hoevertsz, even mi a comprende señor Roland Croes no ta aanwezig awe pa rasonnan familiar, e ta uitlandig. Dus bij deze Ahmed cu coleganan tambe pase felicitacion di mi parti tambe. Manera mi a bisa señor Frank Hoevertsz, señor Luis Oduber como directeur di web cu tambe ta presente, señor Robert Henriquez di Elmar tambe. Mi kier a gradici nan cu nan trahadornan pa e proyecto aki cu ta sumamente importante. Architect Nacho, e otro contratistanan Albo, Wegenbouw, tur nan cu ta yuda den esaki en berdad ta partinan crucial pa e proyecto aki bira un succes. Algun aña patras nos tabata kinanan na momento cu nos a wak full e area aki, a haci diferente análisis y a tuma e decision cu akinan ta e mihor lugar pa haci e proyecto aki, esun pa nos mas factibel na e momento aki como un sorto, laga mi yam'é toch, un testing lab, pero cu ta bira un comunidad caminda nos ciudadanonan mes ta biba den dje y nan ta bay participa den esaki tambe y despues nos por saca hopi informacion dje esaki cu ta bay yuda nos den futuro. E aspecto energetico mundial ta keda mantene retonan grandi. Boso tur sa cu awe prijsnan di zeta ta sumamente abou, como ta si bisa pronosticonan den pasado a indica cu pa e momentonan aki ya caba bo mester a mira prijsnan sumamente halto, pero door di rasonnan pa ya yam'e geopolitico y eigenlijk no rasonnan cu ta simplemente basa riba demanda cu produccion tal o cual normal ta predica kico ta bira e prijsnan, pero rasonnan geopolitico cu ta pone cu bo ta mira locual tin awe riba mercado y bo ta mira cu e ta keda un reto. E ta keda un reto, uno, pa wanta e prijs abou, pero e ta bay bira un reto grandi manera esaki cuminsa subi bay ariba tambe. Dus medio ambiente ta sumamente importante den e proyecto aki tambe y con nos ta bay om cu energia pa nos pais, uno, nos un isla chikito, grandi di curason, pero nos tin cu deal cu e problemanan cu tin riba mercado mundial tambe. Dus e proyecto aki ta sumamente importante pa nos na Aruba, prepara nos mes, ban no warda riba otronan, pasobra ora nos ta laat caba, nos ta un for, manera un, como ta bisa, front runner den esaki na mundo, nos ta wordo reconoci p'e, y mi ta kere cu nos Rubianonan semper haci cos grandi na mundo y nos lo sigui haci cos grandi na mundo. Dus bij deze mi kier a gradici tur hende pa e proyecto aki, nos ta kere den dje. Prome Minister tambe masha masha danki pa duna e sosten activo den esaki y kere mi generacionnan despues di nos lo sa di gradici nos cu nos por a premira e locual e retonan cu tin na mundo y cuminsa prepara nos pais den esaki. Masha masha danki na bosan tur.